Il est 8h ce matin, je suis devant Geoffroy Guichard et je pars pour 250 km et 4800 mètres de dénivelé positive pour rendre hommage à ma manière à René Domingo, de Geoffroy jusqu'à Lacombelle et retour à Geoffroy. Pour ceux qui l'ignorent, René Domingo, dit Bill, dont il tire son surnom de sa passion pour les westerns, est une légende de la SS. Ici à gauche de l'image, il est né en 1928 dans le Rhône à Sourcieux-les-Mines, mais il passe toute sa jeunesse à Lacombelle en Auvergne. Il est repéré par le club lors d'une sélection junior au quartier du Soleil à Saint-Étienne, à quelques centaines de mètres à peine de Geoffroy Guichard. Dans un premier temps, il hésite à rejoindre le club. Son père veuf est atteint de la silicose, cette terrible maladie incurable qui touche les mineurs. C'est avec l'arrivée de Jean Snella qu'il devient une pièce maîtresse du jeu stéphanois et qu'il récupère le brassard de capitaine. Il aura une sélection en équipe de France en 57 contre l'Angleterre. En 62, il soulève la Coupe de France alors que le club a été relégué en seconde division. Seconde division oubliée l'année d'après avec une accession en élite et un titre de D2. L'année suivante, en 64, Saint-Étienne est le premier club promu à remporter le titre de champion de France de l'histoire. C'est aussi malheureusement la dernière saison de joueur de Domingo. Lors de la 19e journée à Valenciennes, sa carrière est brisée par le tacle assassin d'un nordiste. Double fracture du tibia. C'est encore aujourd'hui le joueur qui a le plus porté le maillot vert. 537 matchs, 424 fois avec le brassard de capitaine. Sur le plan vélo, cette aventure d'une journée m'a régalé. On se rend pas compte combien les paysages du Haut-Forêt et du Livradois-Forêt sont beaux. 250 km, 125 allées, 125 retours et 4800 mètres de dénivelé positif sur toute la journée, c'est une belle sortie. On quitte la métropole stéphanoise par Roche-la-Molière, encore une ville avec une histoire minière importante. On passe le pont du Pertuiset et on grimpe direction le Haut-Forêt directement. Une pause café dans le bistrot du Son Haut-Forêt me délectera d'une succulente discussion des habitués du bar qui plaisantent sur un de leurs amis qui s'est mis en trouble, une relation à trois avec deux filles. La suite de ce parcours passe par le Livradois-Forêt, les paysages sont tous plus beaux les uns que les autres, puis on bascule sur Ozes-à-Lacombelle, encore une cité minière. Le retour à Saint-Étienne est presque identique à l'aller, avec un crochet symbolique par le puits Couriot. Je suis devant le cimetière d'Ozes et c'est ici, juste derrière moi, que repose René Domingo. Alors c'est marrant parce qu'on m'a donné, donc en discutant avec des gens du coin, il y a des gens qui l'appellent Domingo et d'autres qui l'appellent Domingo, qui ont francisé le nom. La genèse de cette aventure, c'était déjà l'idée de relier deux choses qui me tiennent à cœur, le vélo et mon club. L'idée, je l'ai eue il y a 1 an en regardant un reportage sur les Ultras du Celtic en Écosse. Ils lèvent des fonds pour restaurer les pierres tombales des légendes de leur club. Alors pourquoi René Domingo ? Parce que c'est une légende du club. Joueur le plus capé à Saint-Étienne, 537 matchs. Premier joueur à avoir soulevé un trophée pour Saint-Étienne, la Coupe Drago en 55. Le premier à avoir soulevé le titre de champion de France en 57. Fils de mineur, travailleur, humble, amoureux du maillot, toutes les qualités sont cochées pour donner un joueur de club comme on les aime. Mais à mon goût, on parle pas assez de ce joueur, il est trop oublié quand on parle des légendes du club. Déjà parce que c'est maintenant loin, les années 50. Même s'il existe quelques images d'archives, la population s'est massivement équipée en tubes cathodiques dans les années 60 et je pense que c'est aussi pour ça qu'on parle plus des années 70. Et qu'elles ont plus marqué les esprits. Je tiens aussi à apporter une petite précision, le maillot que j'ai amené avec moi sur le vélo n'est pas celui de la même époque que celle de Domingo, mais c'est un des plus anciens dont je disposais dans ma collection. Nino, tu dis allez les verts ? Allez les verts.